Уӕ изӕр хорз информацион рауагъды фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуырадон уагдон ауагътой зонадон советы рабадт. Ӕхсӕзӕм июлы хъуамӕ равзарой паддзахадон университеты ног ректоры. Ирд аивадон хъысмӕты хицау уырыссаг балеты легендарон архайӕг Адырхаты Светланӕ фӕуазӕг ис Хуссар Ирыстонмӕ йе сфӕлдыстадон фӕдонтимӕ. Транскавказаг магистралыл конд цӕуынц егъау реконструкцион куыстытӕ. Цы бантыст саразын ныры онг ӕмӕ ма цы хъавынц бакӕнын. Сахары иууыл уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат горӕты цад ныридӕгӕн донӕй йедзаг нӕма у. Цӕй аххосӕй ӕмӕ цы чындӕуы хъуыддаг ӕрнывыл кӕнынӕн? Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты ӕхсӕзӕм июлы хъуамӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуа уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ног ректор. Уый хыгъд университеты зонадон советы уӕнгтӕ ивгъуыд къуыри ауагътой радон рабадт. Уагдоны ныры къухдариуӕггӕнӕг кӕд ацы бынаты архайы фӕд-фӕдыл дыккаг ӕмгъуыд, уӕддӕр йӕ ныронг бакӕнгӕ куысты ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ хынцгӕйӕ, фӕндон рахастӕуыд, цӕмӕй йӕ кандидатурӕ бавдыст ӕрцӕуа ӕртыккаг ӕмгъуыдмӕ дӕр. Фӕстаг ныхӕстӕ зӕгъдзӕнис университеты ахуыргӕнджыты сконд ӕхсӕзӕм июлы. Биазырты Стеллӕйы репортажы бӕстондӕр информаци. Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта университеты ахуыргӕнджыты коллектив ӕмӕ студенттӕн, уыдонимӕ республикӕйы къухдариӕгадӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон фӕстаг 10 азы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн абон цы ӕнтыстытӕ ис, уыдонмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой, уый. Ректор ӕрдзырдта ахуыры процесс ӕмӕ 10 азы зонадон архайды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны тыххӕй мадзӕлттыл. Проводится постоянная работа по поддержанию учебной и трудовой дисциплины. Учебный процесс полностью оснащен всеми необходимыми техническими средствами обучения. Компьютерная, проекционная, микрофонная техника, видео и фотоаппаратура. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бындурыл байгом сты бирӕ ног дӕсныйӕдтӕн 10 азы йӕ кусджытӕ ӕмӕ паддзахадон университеты номимӕ рауагъдӕуыд 350 фылдӕр ахуыргӕнӕн чингуытӕ, зонадон куыстытӕ, монографитӕ. Университеты базӕйы бындурыл ма арӕзт ӕрцыд зонадон хъӕд. Ацы аз уый рацарӕзт ӕрцӕудзӕн ирон адӕмы ӕмӕ Нарты кадджыты историйы центрмӕ ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ центр саразыны фарс балӕууыны тыххӕй. Ректор ма банысан кодта, зӕгъгӕ, университеты зонадон царды уый у зынгӕ цау. Начиная с первого курса мы стараемся прививать студентам интерес к науке. Наиболее подготовленные студенты под руководством своих научных руководителей принимают участие в ежегодной научно-студенческой конференции. Студенты-отличники, которые занимаются научной деятельностью и участвуют в общественной жизни ЮГУ, выдвигаются на соискание именных стипендий, параллельно получая и отличные академические стипендии. К ранее учрежденным именным стипендиям за последние 10 лет добавились стипендия Балуева по 7 тысяч рублей, стипендия Национального банка РЮ по 5 тысяч рублей. В этом году именные стипендии по 5 тысяч начнет выдавать и фонд «Мир Осетия», «Мир Мост Осетия». Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон университет уӕрӕх кӕны йӕ бастдзинӕдтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Гаглойты Алан йӕхиӕрдыгӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, Тедеты Вадимы къухдариӕгады бын университетӕн йӕ къухы бафтыдысты стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕн республикӕйы ахуырады райрӕзтмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, абон мӕнӕ ахӕм хъарм ӕмбырд кӕй рацыдис. Абон ректор цы бакуыста 10 азы дӕргъы, уыдон ӕвӕццӕгӕн алкӕцыйӕн разурӕн кӕсӕй цахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ, фӕлӕ цы загъта, уыдон мӕнӕ ацы тӕккӕ нымадгонд ӕрцыдысты. Мӕ ноджы уӕлдай ахсджиаг уыдис, мӕнӕ афтӕ удгас ныхасджы кӕй рацыдис, алчидӕр йӕ ныхас кӕй загъта. Раппӕлинӕгтимӕ дӕр мӕ кӕм машинӕ бантысти, нымӕ саразын ӕвдын зӕгъгӕ дӕр. Алы фадат дӕр ис, уӕдӕ мах рӕстӕджы афтӕ кӕуди бакӕсӕм ӕмӕ куыд ӕрбацӕуӕд ӕмӕ нал къахныхас. Алы фадат дӕр ис, ӕмӕ сӕ хуаразын саби. Гаглойты Алан райзӕрдӕ банысан кодта нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ профессортӕн сӕ бон кӕй у сӕ квалификацийы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны, диссертаци бахъахъхъӕныны ӕмӕ зонадон зонындзинӕдтӕ райсынимӕ баст фарстытӕ ӕнтысгӕ скъуыддзаг кӕнын. Проблемӕтыл дзургӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, нырма нӕм фаг кӕй нӕй иуӕй-иу специалисттӕ. Скъолаты ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны. Нӕ йын скъоламӕ дӕр ахуыргӕнджытӕн дӕр кӕсӕйдӕр программ кӕнын, уӕд нӕ университет сӕвӕрд. Мӕ мӕхи сывӕллон скъола ахуыр кӕны, ӕз зонын, нӕйджы математикӕ ахуыргӕнӕг нӕ фаг кӕны, химия нӕ фаг кӕны, физикӕ нӕ фаг кӕны, география нӕ бынтон. Мӕ усы фарстатӕ мӕтчӕгӕн иу бон кӕвджын хисӕнӕй ӕрбадынмӕ ацы проблемӕтыл аныхас. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты фарстмӕ сӕрмагонд хъусдард аздахын. Мӕ ахъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзагыл кӕнӕ сын стипендиатӕ, кӕнӕ хуыздӕр премиятӕ дӕуимӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрбаддзыстӕм, мӕ лазурдыстӕм, цӕмӕй гыццыл кафтӕ рацыдис. Ма бон ирон ӕвзаг уӕззаудӕр уавӕрты ис Ирыстоны. Мӕ куы нӕ басӕттӕм, уӕд чи кӕй суӕ, Мӕнӕ райгуырӕн взагмӕ фӕкӕсӕм, цӕмӕй йын баззадмӕ схиза. Мӕ мах та куыд хицауад, куыд хицауады кусджытӕ, афтӕ хӕсджын стӕм, цӕмӕй хъӕумӕ райдайӕн байдайа алы адӕймагӕн дӕр, алы нацийӕн дӕр йӕ тых дӕр ын йӕ цуры. Гаглойты Алан ӕрсидт зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕм, цӕмӕй бӕрнон ахаст равдисой ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдта республикӕйы къухдариӕгады ӕрдыгӕй сын кӕй цӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Бакӕнгӕ куыстыл дзургӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уый йӕхӕдӕг дӕр у ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдон ӕмӕ сӕрыстыр у уымӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ацы университет фӕдӕн, мӕ джолыхохт дӕр зӕрддонӕй, бусӕй мӕ джобон дӕр дӕн бус. Паддзахадон университеты коллективы бакӕнгӕ куыстӕн аргъ кӕнгӕ ӕмӕ кӕд законы рдыгӕй ницы ныхдуртӕ ис, уӕд ӕз Вадим Ботазы фырты кандидатурӕ размӕ кӕнын ноджыдӕр иу ӕмгъуыды ректоры бынатмӕ, банысан кодта кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан. Ӕвзаргӕ дӕр ӕхӕдӕг кӕндзыстут. Фӕлӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр равзӕрстат, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъуыддаг бакодта ӕмӕ сӕ хъуыддаг кӕны. Ис ӕмӕ ӕрдӕгарӕзтыл ма ныууадзын кӕнӕм уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕн дӕр фӕндид, цӕмӕй Вадим Ботазович дарддӕр ректоры куыст кӕна, йӕ фарсмӕ балӕууа. Ахуыргӕндты советы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректоры равзарыны фӕдыл ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕудзысты ацаз 6 июлы. Ивгъуыд къуыри бӕстӕйы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕвджиддӕр Джиоты Элитӕ фембӕлдис йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Мария Львова-Беловаимӕ. Кусӕгон фембӕлды пайдахӕссӕг хатдзӕгты нымӕцы ис Мӕскуыйы бафыстгонд ӕмгуыстады фӕдыл меморандум. Баныхасы рӕстӕджы дыууӕ фарсы дӕр ӕмхъуыдымӕ ӕрцыдысты сӕ чысыл аудинӕгты хӕрзиуӕгӕн, сӕ ахсджиаг ӕмӕ гуырахстджын архайды фӕлгӕтты. Сӕйраджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахынцыдтой хуссарирыстойнаг фӕкӕсынхъуаг категорийы уӕвӕг сывӕллӕтты хъомыладон процессы цы домдӕуы, уыцы уавӕртӕ. Фембӕлды ныхас цыд аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕн се ппӕтыл дӕр, банысан кодта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджын Джиоты Аэлита. Уыцы иу рӕстӕджы ӕвӕрццагӕй скъуыддзаг ӕрцыдысты цалдӕр фарсты, кӕцыты сыххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Уӕрӕсейы хайадист. Фыццагдӕр ныхас цыд нӕ республикӕмӕ уӕрӕсейаг медикты ӕрцыдыл, кӕцытӕ бабӕлвырд кӕндзысты республикӕйӕн ӕддейӕ хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы сывӕллӕтты категоритӕ. Джиоты Аэлита куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзал у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Я думаю, что мы должны идти поэтапно. Первое – это либо группа специалистов, как я уже говорила, медиков из наших федеральных клиник, которая приедет в Южную Осетию и выявит ту категорию детей, которые требуют пролечения в федеральных клиниках. Да? Вот. Но мы точно в этом примем участие, точно какая-то группа, которой экстренно необходима помощь, мы обязательно, да, привезем ее в Россию и будем с ней работать. Дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад цӕудзӕн сывӕллӕттӕн улӕфт организаци кӕныны къабазы дӕр. Сӕ зӕрды ис хуссарирыстойнаг сывӕллӕтты Хъырыммӕ улӕфынмӕ арвитын. Ам фӕнд кӕнынц лагерь байгом кӕнын. Уый архайдзӕн сывӕллӕтты барты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур ӕххӕстбарджыны стратегион программӕйы фӕлгӕтты. Также договорились о лагере совместном, который будет проходить, я думаю, на территории Крыма. Сейчас определяется место. И это будет подростковая интеграционная смена послезавтра, которую Институт уполномоченных сейчас ежемесячно проводит для детей из новых регионов. Вот, мы понимаем, что детям из Южной Осетии тоже требуется помощь в таком психологическом становлении, да, потому что это послевоенный, посттравматический синдром, который требует работы специалистов комплексной. То есть мы не можем детей просто так оставить, потому что это рано или поздно все равно проявится. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ бадзырдтой социалон уагдӕттӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл дӕр. Уӕрӕсейаг ӕххӕстбарджыны аппараты цур хӕрзаудӕн штаб бацӕттӕ кӕндзӕн, йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттимӕ куысты тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон фӕрӕзты номхыгъд. Сейчас сформируют перечень необходимых технических средств реабилитации, не знаю, техники, которые требуются вот вашим двум школам, коррекционным, детскому дому. И я думаю, что мы как раз могли бы объединить приезд меня и моей команды вместе вот с той помощью, о которой мы договорились, и вместе с командой специалистов, которые привезем к вам на обучение. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл абон бафыссы меморандум ӕрцыд, уый фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты сывӕллӕтты бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ бахъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл иумиаг тымбыл фынгтӕ ӕмӕ зонадон-практикон семинартӕ. Это правозащита детей, их законных интересов. И благодаря Российской Федерации у них большой опыт работы в этом направлении. И поделиться своим опытом, сотрудничать в этом направлении, я считаю, что это для нас большая, большая удача. И большое спасибо лично Марии Алексеевне за то, что она нас приняла очень хорошо и понимает, что ребенок, он и в Южной Осетии имеет те же права, и он также нуждается в такой же защите, как и ребенок Российской Федерации. Тем более, что в Южной Осетии, можно сказать, что 90% населения являются гражданами Российской Федерации. Фембӕлды фӕуды Джиоты Аэлита йӕ коллегӕйы фӕхуыдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонмӕ. Цхинвалы культурон бонвӕткы та ивгъуыд къуыри ӕрцыдис радон ахсджиаг хабар. Уӕрӕсейы паддзахадон академион стыр театры артисттӕ фыццаг хатт ӕхцондзинад ӕрхастой бынӕттон сценӕмӕкӕсджытӕн. Нысаниуӕгджын концерт уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ, зындгонд балерина Адырхаты Светланайы райгуырӕн уӕзӕгмӕ юбилейон туры фӕлгӕтты. Цытджын уазӕгыл ирон публикӕ фембӕлдис ӕхсызгонӕй ӕмӕ рагон традицимӕ гӕсгӕ рӕдауӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг та нацийы разагъд легендарон гоймаджы схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕджы номӕй. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Адырхаты Светлана райгуырӕн боны цытӕн Уӕрӕсейы балеты паддзахадон академион Стыр театры артистты концерт. Сценӕмӕкӕсджыты ӕхсӕн уыд президент Гаглойты Алан дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой Адырхаты Светланайы ахуыргӕнинӕгтӕ, Стыр театры раззагдӕр солисттӕ. Артисттӕ сценӕйыл сӕххӕст кодтой сӕ хуыздӕр номыртӕ: балеттӕ «Щелкунчик», «Лебединое озеро» ӕмӕ «Дон Кихот»-ӕй скъуыддзӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан зындгонд балеринӕйӕн раарфӕ кодта йӕ юбилейы цытӕн. Сегодня впервые на сцене Госдрамтеатра артисты балета Государственного академического Большого театра. Для южной части Осетии это исключительно значимое событие. Связано оно с именем нашей соотечественницы, народной артистки Советского Союза Адырхаевой. Фыдыбӕстӕйон балеты скъолайы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ бирӕ азты ӕнтыстджын сфӕлдыстадон куыст кӕныны тыххӕй президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ номдзыд артисткӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕджы ном. Хочу выразить искренние слова признательности и благодарности нашей выдающейся соотечественнице. Хочу пожелать вам, уважаемая Светлана Дзантемировна, крепкого здоровья, долгих вам лет и плодотворных дней в творческой работе. Спасибо вам большое. Что бузныг за такой прием. Просто я очень тронута. Зындгонд балеринӕйӕн йӕ юбилейы цытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Мы сегодня увидим великое представление, это великое счастье посмотреть балет на сцене. Это, конечно, очень красиво, это очень божественно. Давайте любить его. Еще раз, друзья, пользуясь случаем, у нас буквально через несколько месяцев великая дата, 15 лет признания Российской Федерации Южной Осетии, мы вместе порадуемся. Это очередная ступенька культурной жизни республики. И я, пользуясь случаем, хочу поблагодарить Министерство культуры республики за такую великолепную вещь. Спасибо вам всем, друзья. Давайте порадуемся. Ацы мадзал организаци ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президенты ӕххуысӕй. Транскавказаг магистралыл ныридӕгӕн конд цӕуынц фӕндаджы уӕлцъары цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма капиталон хӕрзарӕзт скӕндзысты Зӕйныхмӕ галерейы дӕр. Бӕстӕйы фӕндагон службӕтӕ ныры онг цы бантыст саразын ӕмӕ ма цы хъавынц бакӕнын, уый тыххӕй нын радзурдзӕнис Кокойты Анжела. Ацы бонты фӕндагаразджытӕ кусынц Транскавказы Хуссар хай сасфальт кӕныныл ӕмӕ сын цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст Уанелӕруджы хъӕумӕ дӕрддзӕджы 8 километрӕй фылдӕр саразын. Кусджытӕ ма ӕрывнӕлдтой зӕйты ныхмӕ галереяйы мидӕг фӕндаджы уӕлцъар сног кӕныны арӕзтадмӕ дӕр. Куыстытӕм рывнӕлдтам 4 къуыри размӕ 8 километрмӕ бӕрцӕй сасфальт кодтам. Параллельно ма стӕй ямочный ремонт слӕуджыстӕм, кӕмты маджы баззад, гыццыл ямкъатӕ уыдон дӕр саразджыстӕм. Фӕндаг цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Ружы тъанелы онг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзысты фӕндаджы фӕрстӕ дӕр, сывӕрдзысты сӕ бетонон парапеттӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис Транскамы автомагистралы иуӕй-иу бынӕтты рухсы цӕджындзтӕ сывӕрын дӕр. Иуылдӕр парапеттӕ сисӕм, сӕ бынтӕ сын дон бахордта зымӕгы, уыдоны сраст кӕнӕм, фӕстӕмӕ сӕ сывӕрӕм, кӕдонджы нал бӕззынц, уыдон раивӕм, скраска сӕ кӕнӕм, мӕнӕ разметка ис ацы аз Транскамы фӕндаг сӕвӕрын. Капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн зӕйты ныхмӕ галерея дӕр. Бацӕттӕ ӕрцыд объекты ӕддаг хуыз куыд уыдзӕн, уыцы эскиз дӕр. Уымӕн йӕ бахизӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн национ стилы. Ацы хъуыды фӕзынд автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Аланмӕ. Галерея бахизӕнтӕ стӕй сремонт кӕнджыстӕм, нӕхъӕнӕй дӕр галерея освещение саразджыстӕм мидӕгӕй. Мӕн ӕрхизӕны уыджени нын рухсӕн столботӕ ныссадджыстӕм, цӕмӕй усе фарсӕй куы рбахизӕм, уыцы туннелӕй уӕд уже ам освещение уа. Ӕввахс рӕстӕджы фӕндагаразджытӕ ӕрӕвналдысты Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуыл цы фӕндаг цӕуы, уый сцалцӕг кӕнынмӕ дӕр. Паддзахады цӕрӕнуатон проблемон фарстытӕ зӕйазмӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц. Афтӕ ма Знауыры хъӕуы арӕзт ӕрцӕудзӕнис ноджыдӕр иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Куыстытӕ райдыдтой ӕртӕ мӕйы размӕ ӕмӕ арӕзтадон компанийы хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕстӕй конд ӕрцӕудзысты ацы азы кӕронмӕ. Цӕрӕнуатон проблемӕ скъуыддзаг кӕныны радон ныфсдӕттӕг этапы тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ ӕрмӕджы. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзар эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕрон. Афтӕмӕй стӕс бинонтӕ бауыдзысты райдзаст ног фатерты хицӕуттӕ. Стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзарӕн арӕзт ӕрцыд йӕ ныккӕнд ӕмӕ аразджытӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст фыццаг уӕладзыгӕн йӕ систӕ самайын. Ацы куыстытӕм аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой цалдӕр мӕйы размӕ. Арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ кусджытӕ сты ифтонг ӕмӕ куыст цӕуы графикмӕ гӕсгӕ, загъта нын бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Престиж»-ы ӕххӕстгӕнӕг директор Беппиты Инал. Проектмӕ гӕсгӕ фатертӕ уыдзысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнонтӕ. Ӕз хӕдзарджын ӕртӕуӕладзыгон 12 хӕдзарджын квартирӕджын ис дыууӕ комнатӕй ӕмӕ ӕхсӕз та ӕртӕ комнатӕй. Кусджытӕ 15 онг сты ӕмӕ кусынц в основном бетоны куыстытӕ ӕмӕ бынӕй кӕнджысты. Кусджыты фылдӕр хай сты бынӕттонтӕ. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты районы арӕзт цӕуы ӕртыккаг бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзар. Фатертӕ райсыны тыххӕй районы администрацимӕ цӕрджытӕ бадӕттой бирӕ куырдиӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕуыл нӕ аххӕсдзысты, фӕлӕ цӕрӕнӕтты проблемӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕуы. Ӕвзӕ корпус нӕм куы сырӕза, уӕд тынг бирӕ адӕмӕн сӕ сӕрды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Абон ссӕдз адӕймагӕн ис, кӕд уын списоктӕ сты, фӕлӕ ус ссӕдз адӕймагӕй кӕцыдӕртӕ сты, кӕд уын вторичкӕтӕм хъуамӕ ахизой. Абон нӕ районы мидӕг ис тынг бирӕ хӕдзӕрттӕ, хицауады хӕдзӕрттӕ, кӕд уыны уже лет 30 ничи цӕры. Комиссия сӕттӕ кӕнӕм уже не сӕттӕ у. Мӕнӕ комиссия куыддӕр скуса, афтӕ ме хӕдзӕртты райдайдзыстӕм зилын. Мӕ чи нӕ сӕры сӕ хӕдзӕртты, уыдон лӕгтӕ сараздзысты. Судмӕ сӕ бадӕтдзысты. Мӕ через суд фӕстӕмӕ хъуамӕ нӕ хӕдзӕртты райсӕм, ма сӕрдӕс адӕм тыхсынчы, нӕ районы сӕрӕнчы, нӕ районы сӕ сомбон уынӕнчы, ӕвсадӕмӕн сӕ хъуамӕ радта. Цӕрӕнӕтты проблемӕ районы у актуалон, фӕлӕ фыццаг рады фатертӕ райсдзысты иуыл тыхстдӕр бинонтӕ. Дзауы районы Мзивгомы арӕзтцӕуӕг сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн комплекс эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис ацы азы кӕронмӕ. Республикӕйы ахсджиагдӕр социалон объектты арӕзтадыл уӕхскуӕзӕй архайынц фӕлтӕрд амайджытӕ. Фӕлладуадзӕн базӕ йӕ проектмӕ гӕсгӕ дзуапп кӕндзӕн ӕппӕт ӕмбӕлон домӕнтӕн. Ирыстоны рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ фидӕнмӕ цы ӕхсызгон хабар ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Мзивгомы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтад. Специалисттӕ кусынц царты арӕзтадыл, куыст цӕуы ӕддаг систӕ фӕхъармдӕр кӕныныл дӕр. Уыцы-иу рӕстӕджы сӕрдынц корпусты систӕ. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт мидӕггагон куыстытӕ дӕр сентябры мӕймӕ фӕуын. На данный момент идут ремонтно-отделочные работы в пяти спальных корпусах. Значит, идут шпаклевка стен, потолков и плиточные работы во всех спальных корпусах. Помимо этого идут уже отделочные работы вот в административном здании. То есть шпаклевка стен, потолков, ну и плиточные работы. То есть это вот основная фаза работы. Ежедневно на объекте трудится около 45 человек, то есть в среднем, и около 6 единиц строительной техники в среднем. Объектмӕ бауагътой ӕппӕт коммуникацион хызӕгтӕ, монтаж цӕуынц канализацийы хызӕгтӕ дӕр. Бӕстыхӕйтты хъармгӕнӕн системӕ уыдзӕн электронон, фӕлӕ фӕстӕдӕр ардӕм бауадздзысты ӕрдзон газ. Лагеры баулӕфӕн уыдзӕн азы алкӕцы афоны дӕр. Уый тыххӕй ам улӕфынӕн арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Лагеры уыдзӕн 150 бынаты. Уымӕй уӕлдай ма проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцӕудзысты хицӕн номыртӕ, кӕцыты цӕрдзысты къордты раздзогтӕ. Бӕстыхӕйттӕй алкӕцыйы дӕр уыдзӕн уӕрӕх балкъонтӕ, кӕцытӕй афӕлгӕсӕн уыдзӕн комы рӕсугъддзинадмӕ. Физкультурӕ ӕмӕ спортӕй архайын кӕй фӕнды, уыдонӕн ам арӕзт ӕрцӕудзысты спортивон фӕзуӕттӕ, культурон хиирхӕфсӕн бынӕттӕ, ам ма уыдзӕн амфитеатр дӕр. Бӕстыхӕйтты мидӕгӕй сӕрдӕн куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ аразджытӕ ӕрывналдзысты арӕзтады кӕронбӕттӕны этапмӕ, ӕппӕт территори дӕр хӕрзарӕзт скӕнынмӕ. Все наружные работы уже вот хотим, в принципе, начать. Перед спальными корпусами начали установку бордюра. То есть все сооружения уже идут, в принципе, к завершающей стадии. Скоро начнем уже работы по разметке и работы на этих спортивных площадках. Это баскетбольная и волейбольная площадка. Гигиенӕйы ӕмӕ санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ лагеры территорийыл арӕзт цӕуы гӕрзтӕ ӕхсӕн бынат дӕр. Ныры рӕстӕджы кусджытӕн сӕ фылдӕр кусынц административон бӕстыхайы арӕзтадыл. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ ацы объекты фӕуыдзысты декабры мӕйы кӕронмӕ ӕмӕ 2014 азы райдианы сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Кӕд ӕмӕ сӕрдыгон бонтӕ ӕрбалӕууыдысты, уӕддӕр Цхинвалы иууыл уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй сӕ иу горӕты цад ӕмбӕлон уагмӕ конд не рцыд. Ӕмбӕлон службӕтӕ ныридӕгӕн сӕ хъус дарынц ӕрмӕст ауӕзты алфӕмбылай сыгъдӕгӕй дарынмӕ. Фӕлӕ ныридӕгӕн скъуыддзаг не рцыд иу ахсджиагдӕр фарст, кӕд байдзаг кӕндзысты цад донӕй. Абоны онг ма кӕд ӕмӕ санитарон дохтырты карз фӕдзӕхсты сӕрты ахизгӕйӕ, фӕлӕ улӕфджытӕн фадат уыдис донбылгӕрон сӕхи асатӕг кӕнынӕн. Уӕд ныры найӕн сезоны та уыцы фадат дӕр нал ис. Уӕдӕ цӕуыл баст у ацы проблемӕмӕ цы чындӕуы аскъуыддзаг кӕнынӕн, бафӕлвӕрдта рабӕрӕг кӕнын Плиты Яна. Ацы аз горӕты цаддонӕй нӕ байдзаг кӕндзыстӕм, загъта нын горӕты администрацийы сӕргълӕг Хуыгаты Ромео. Хъуыддаг уый мидӕг ис ӕмӕ цадмӕ дон цы къанауы цыд, уый дур ӕмӕ змисӕй байдзаг Стыр Леуахийы цӕугӕдоны сӕрты ног хиды арӕзтадмӕ куы рывнӕлдтой, уӕд. Йе сыгъдӕг кӕнынӕн та хъӕуы сӕрмагонд техникӕ, кӕцы, хъыгагӕн, республикӕйы нӕй. Уымӕй уӕлдай ма иуӕй-иу бынӕтты къанау цӕуы капиталон арӕзтӕдты бынты ӕмӕ уыдон дӕр хъыг дарынц куыстытӕ бакӕнынӕн. Озеро заполняется из пролегающего канала, Салтвийского канала. Оно берет свое начало возле Старого моста. Хочу сказать, что в данный момент канал заилен, и заилен на 90%. Там просвета 30-40 сантиметров, не более. Верх канала заасфальтировали. Сейчас прочистить вот этот канал в данный момент не представляется абсолютно возможным. У нас нет соответствующей техники, чтобы, не вскрывая канал, провести очистку. Ноджыдӕр ма иу проблемӕ, кӕцы ӕрвыл аз дӕр сног вӕййы найӕн сезоны райдианы размӕ, уый та у канализацийы дӕттӕ комкоммӕ цадмӕ кӕй цӕуынц, уый. Ӕмӕ кӕд санитарон службӕтӕ фӕдзӕхсынц не мбӕстӕгты, цӕмӕй сӕхи ма найой чъизи доны, уӕддӕр бирӕтӕ сӕрды тӕвд бонты ницӕмӕ фӕдарынц ацы фӕдзӕхст. Второе – это качество самой воды. Я же говорю, в канал поступают сточные воды. Кроме того, как опять нам всем известно, и не раз санэпидстанция озвучивала, что вверх по руслу реки Также сбрасываются напрямую сточные воды. Вода санитарным нормам она не соответствует. Горӕты цады алфӕмблай территори хӕрзарӕзт кӕныныл горӕты администрацимӕ ис цалдӕр варианты, афтӕ ма сӕм ис хъуыдытӕ, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты цад донӕй байдзаг кӕнынӕн. Есть вариант подключения провести трубу Сацхнецкому каналу, который проходит через село Прис. Оно как раз спускается возле турбазы. И вот с этого места можно проложить трубу. Но эти работы силами администрации мы не в состоянии провести. Для этого администрация будет ставить вопрос перед руководством страны для включения вообще благоустройства городского озера в инвестпрограмму. Проблемӕтӕм нӕ кӕсгӕ горӕты цад у цӕрджыты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ горӕты администраци архайы ам сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныныл. Сом 12 июны Хуссар Иры дзыллӕйӕн дӕр у нысаниуӕгджын бӕрӕгбон. Уӕрӕсеимӕ махастытӕн усты сӕрты сӕрбӕрзондӕй рахӕсгӕйӕ, Уӕрӕсейы бонӕн махмӕ дӕр ис паддзахадон бӕрӕгбоны статус. Уымӕ гӕсгӕ 12 июн Хуссар Ирыстоны къӕлиндары дӕр нысангонд у куыд улӕфты бон, афтӕ. Уӕдӕ-иу фӕрнӕй баулӕфут ног кусӕн къуыри хӕдразмӕ, нал ӕвӕрдта, уый адыл кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр!